Péina og̃uahẽma katu ko ña acontecimiento tuichaitéva ko ñagueromandu'a pe Jesús onasérõ guare ko yvy ape ári. Así que amondo ndéve g̃uarã peteĩ añua guasu, feliz Navidad, tehasa porãite. Oiméramo jepe aime mombyrymi la ne hentekuéragui, aipota ereko en cuenta de que Ñandejára ag̃uiete oĩha ndehegui hína ko ára. Che angirũ ko árape amyesakãsemive penendive ko San Lucas capítulo 2 versículos 12 hasta el 15 omombe'u ñandéve la Jesús oúrõ guare por primera vez ko yvy ape ári mba'éichapa ojehu va'ekue. Ko'ápe los ángeles-kuéra oñe'ẽva hína los pastores rehe ha he'i péicha, Peikuaa hag̃ua, pejuhúta chupe oñeñuã mitã rupápe ha oñeno pe vaka karuhápe. Mála oñeñuãta hína la mitã rupápe ha la vaka rupápe oñenóta, péva la el Señor Jesús. Upe jave ojechauka hetave Tupã remimbou yvága pegua oguerohorýva Tupãme ha he'íva, Toñemomba'eguasu Tupãme yvatépe ha taipy'aguapy opa yvypóra chupe ombohorýva. Ajépango algunas cosas iñinteresantes ojehu ko'ápe. Pe peteĩ ánhel oúkuri omombe'u chupekuéra moõpa otopáta la mitãre, peteĩ vakakehápe ha peteĩ batéape, upépe oñeno hína ha ojeliáma chupe pañálpe. Ha upéva omombe'upávo ha'ekuéra ojeprepara oho hag̃ua kómo ke okonfirma hag̃ua la ojapo porãha hikuái. Hetaitereive ánhele ou ko'ág̃a he'i chupekuéra ko yvy ape ári ko ára guive oĩ paz, oĩ py'aguapy, pórke onaséma la arete guivéma peha'arõva. Ajépango iporãite la Ñandejára propósito la yvypóra rekovépe g̃uarã. La Ñandejára rembiguaikuéra umi ánhel ou omomarandu umi pastorekuérape. Ko'ã iñe'ẽrendu ha ensegída opu'ãma ojeprepara oho hag̃ua hikuái. Ha ohóta jave hikuái ou hetave ánhele oguerohory avei la Jesús nase ko yvy ape ári. Ko'ág̃a ñande la Jesús nacimiento jarresivi mbokapúpe, ayvúpe, jekaru guasúpe, jeka'úpe. Ajépango itriste. Totalmente diferente de aquel tiempo. Aníkena che angirũ jajeyseve ko árape ñandéte. Ñañeha'ã ñanemandu'áke jacelebraha hína el nacimiento nada menos que del Hijo de Dios, pende Salvador ha che Salvador. Ha péape hi'ã ñapermiti chupe ko'ág̃a he'e haguéicha peẽme la vez pasada tonasemi ñane korasõme ave, ikatu hag̃uáicha Ñandejára ogueru pe py'apiro'y ha py'aguapy ha'e ou va'ekue ogueru en aquella ocasión. Péape ipy'aguapýta ne moirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.